Mwiriwe kandi muraho nkuko bisanzwe ni Betty. Ndagushimira we tugiye kubana muri iyi video. Amahoro y'Imana bane nawe. Hashize igihe kinini ndetse kinini cyane tutabahereza video nkuko bisanzwe, ariko nkuko mubizi ku isi uyu munsi umuntu aba ameze neza, ejo bitameze neza, ariko byose turashima Imana ko iba yabiducishijemo. Uyu munsi rero tugiye guhera ku rutonde rw'amazina twasabwe n'abakunzi bacu. Nimba uri umwe mu badusabye kukurebera izina, uyu mwanya ntugucike. Ushobora no kuba utarabitubajije, ariko nyamara hari izina runaka ririmo muri aya tugiye kuvuga, ushobora kuba wari ufite amatsiko. Uyu mwanya ni uwanyu. Izina Tilani ni izina ry'abahungu, rikomoka muri Turukiya, rikaba risobanuye ukeye cyangwa se umwiza, ryanakomoka mu Barabu cyangwa se muri Irani, rikaba risobanuye ibyiza cyane, ryanasobanura zahabu. Tilani. Amazina Agimayer, Agi ni izina ry'abakobwa, rikomokaho muri Ghana, rikaba risobanuye uwavutse mbere, ryanasobanura intumwa y'Imana, rishobora no gukomoka mu Bugiriki ku izina Agnes, rikaba risobanuye utunganye, naho Mayer ni izina ry'abakobwa, rikomoka mu Gifaransa, rikaba risobanuye umuyobozi, ryanasobanura igikomangomakazi. Agimayer. Izina Nova ni izina ry'abakobwa, rishobora no guhabwa abahungu, rikomoka mu Balatini, rikaba risobanuye umushya cyangwa se igishya. Nova. Izina Koemi ni izina ry'abakobwa, rikomoka mu Buyapani, rikaba risobanuye akamwenyu cyangwa se kumwenyura. Koemi. Izina Aksa ni izina ry'abahungu, rikomoka mu Bwongereza, rikaba risobanuye ukunda amahoro cyangwa se uw'umutuzo. Aksa. Izina Pera ni izina ry'abakobwa, rikomoka mu Baheburayo, rikaba risobanuye igisubizo. Pela. Izina Deonte cyangwa se Dionte ni izina ry'abahungu, rikomoka muri Amerika aho risobanuye uw'Imana, ryanakomoka mu Bugiriki ndetse no mu Balatini aho ryasobanura kwihangana cyangwa se gushikama. Deonte. Izina Gina ni izina ry'abakobwa, rikomoka mu Butaliyani, ryanakomoka mu Balatini, rishobora no gukomoka mu Bugiriki, rikaba risobanuye umwamikazi. Gina. Izina Elona ni izina ry'abakobwa, rikomoka mu Baheburayo, ryanakomoka mu Bugiriki, rikaba risobanuye urabagirana cyangwa se uw'umucyo. Elona. Izina Jasmine ni izina ry'abakobwa, rikomoka muri Irani ku izina Yasmin, rikaba risobanuye impano ikomoka ku Mana. Jasmine. Izina Kennedy ni izina ry'abahungu, rikomoka muri Irlandi no muri Scotland, ryanakomoka mu Bwongereza, rikaba risobanuye ukomoka ku mutware. Kennedy. Izina Archie ni izina ry'abahungu, rikomoka mu Badage ku izina Archibald, rikaba risobanuye intwari y'ukuri. Archie. Izina Jasper ni izina ry'abahungu, rikomoka mu Cyongereza, ryanakomoka mu Gifaransa, rishobora no kugira inkomoko muri Irani, rikaba risobanuye umutunzi, ryanasobanura ibuye ry'agaciro. Jasper. Izina Keira ni izina ry'abakobwa, rikomoka mu Baheburayo aho risobanuye ingoro, rishushanya uburinzi cyangwa se imbaraga. Izina Erika ni izina ry'abakobwa, rikomoka muri Norvege, rikaba risobanuye imbaraga z'iteka cyangwa se umunyembaraga w'iteka. Erika. Izina Jean Claude ni izina ry'abahungu, rikubiyemo amazina abiri Jean ndetse na Claude, gusa ryakomoka mu Baheburayo ndetse no mu Gifaransa, rikaba risobanuye ngo Imana ni inyembabazi. Jean Claude. Izina Erive ni izina ry'abahungu ndetse n'abakobwa, rikomoka mu Balatini, ryanakomoka mu Cyongereza, rikaba risobanuye kubaho. Erive. Izina Darvin cyangwa se Darwin ni izina ry'abahungu, rikomoka mu Gifaransa cya kera, ryanakomoka mu Cyongereza, rikaba risobanuye inshuti. Darvin. Izina Serian ni izina ry'abahungu, rikomoka ku izina ry'abakobwa Seria ryo mu Bugiriki, risobanuye ukwezi, ryanakomoka mu Balatini aho risobanuye ijuru, ryanakomoka ku izina ryanditse gutya Serian ryo mu Gifaransa ndetse no mu Balatini, rikaba risobanuye uw'ijuru. Serian cyangwa se Seria. Izina Mikasa ni izina ry'abahungu ndetse n'abakobwa, rikomoka muri Ethiopia, rikaba risobanuye umwiza cyangwa se uhambaye. Mikasa. Izina Ombeni ni izina ry'abahungu ndetse n'abakobwa, rikomoka muri Afurika, ryanakomoka mu Baswahili, rikaba risobanuye gusaba cyangwa se gusenga, ryasobanura isengesho. Ombeni.
Izina Benson ni izina ry'abahungu rikomoka mu Cyongereza, rikaba risobanuye umuhungu wa Ben. Ben ni izina ry'abahungu rikomoka ku izina Benedict, rikaba risobanuye uw'umugisha. Benson. Izina Cohen ni izina ry'abahungu rikomoka muri Ireland no muri Scotland, rikaba risobanuye impanga, ryanasobanura umurwanyi muto, ryanakomoka mu Bayahudi ku izina Cohen, rikaba risobanuye intumwa. Cohen. Izina Aneste ni izina ry'abahungu rikomoka mu Bwongereza bwa kera ku izina Ernest, rikaba risobanuye utunganye, ryanakomoka mu Bugiriki ku izina Anesti, rikaba risobanuye kuzuka. Aneste. Izina Maeva ni izina ry'abakobwa rikomoka mu Gifaransa, ryanakomoka muri Amerika, rishobora no gukomoka muri Hawaii, rikaba risobanuye ikaze. Maeva. Izina Erkile ni izina ry'abahungu rishobora no guhabwa abakobwa, rikomoka mu Balatini ku izina Hercules, ryanakomoka mu Bugiriki ku izina Heracles, rikaba risobanuye ikamba rya Hera. Hera ni izina ryo mu Bugiriki ry'abakobwa, rikaba risobanuye umurinzi cyangwa se umwamikazi. Erkile. Amazina Ishimwe Aldo Talive. Ishimwe ni izina ry'Ikinyarwanda. Aldo ni izina ry'abahungu rikomoka mu Budage no mu Butaliyani, rikaba risobanuye umukuru, ryanasobanura umunyabwenge. Naho Talive ni izina ry'abahungu rikomoka mu Buhinde ku izina Talvi, rikaba risobanuye ubutungane, ryanaba izina ry'abakobwa ndetse n'abahungu rikomoka ku izina Taleva ryo muri Afurika ndetse no mu Baheburayo, rikaba risobanuye gukomera. Ishimwe Aldo Talve. Izina Viera ni izina ry'abakobwa rikomoka mu Baheburayo ku izina Aviera, rikaba risobanuye ngo Imana ni data, ryanakomoka muri Portugal, rikaba risobanuye inzira. Viera. Izina Garen ni izina ry'abahungu rikomoka mu Bugiriki ku izina Galenos, rikaba risobanuye umutuzo. Garen. Izina Alize ni izina ry'abakobwa rikomoka mu Gifaransa, rikaba risobanuye uhumeka umwuka mwiza cyangwa se guhumeka umwuka mwiza, rikaba rishushanya ubwigenge cyangwa se umunezero. Alize.